panduan dari Bapak Efektif, kemudian Kak Dewi tentang etika batuk Pak, etika batuk, terus Rita akan memberikan tentang batuk yang salah. Kemudian ini ada prakteknya. Bang Jeffrey mempraktekkan bagaimana batuk efektif itu. Untuk selanjutnya kepada Kak Rita. Kak, ini Pak Bapak Tito ya. Bapak Tito di sini saya mau menjelaskan tujuan dari batuk efektif yang akan nanti dipraktekkan sama Pak Jeffrey ya Pak. Tujuannya itu kalau misalnya bisa untuk mengeluarkan dahak Bapak yang nggak keluar tadi, untuk mengurangi sesak nafas Bapak, terus untuk melatih otot-otot pernapasan Bapak ya Pak ya. Juga untuk menghemat energi agar tidak terlalu berat ya Pak ya. Jadi ya Pak. Terima kasih kepada Kak Risa yang menjelaskan. Yang selanjutnya kepada Kak Dewi tentang etika batuk yang baik Pak ya. Jadi bisa Bapak katakan di rumah. Silakan kepada Kak Dewi. Makasih Pak. Ini kenapa saya Dewi. Saya ini akan mengajarkan cara batuk efektif yang di sini ada 2 kategori. Bisa kita batuk dengan bentuk pakai tangan. Lengan kita yang di dalam. Dengan kita mau kanan boleh. Yang kedua bisa juga pakai tisu. Ambil tisunya, habis ditutup langsung dibuang. Kita cuci tangan. Ya, jadi biar kumannya tak menyebar kemana-mana. Ya, terima kasih ya Pak. Bapak, selanjutnya terima kasih kepada Kak Dewi. Selanjutnya ini dari Rita tentang batuk yang salah. Jadi nanti Bapak bisa juga diingat gimana batuk yang salah itu. Kan yang cara batuk tadi ya Pak, kalau seandainya tadi batuknya pakai ini, caranya batuk yang salah, tidak menggunakan tisu, tidak tidak cuci tangan, tidak tutup mulut pas batuk, nah, itulah batuk yang salah. Meskipun pas tisunya kita buang terserah aja, jadi itu batuk yang salah ya Pak ya. Berikan dari batuk yang benar ini. Ya Pak. Terima kasih kepada Rita. Selanjutnya ini akan dipraktekkan Pak tentang batuk efektif. Yaitu kepada Bang Jeffrey, disilakan. Terima kasih kepada moderator. Saya Jeffrey ya Pak. Bapak sudah tadi kan. Ini ada cara teknik batuk yang lebih enak. Ya, kan misalnya kalau Bapak sudah pakai ini, ibu ini. Nah, nanti Bapak akan saya ajarkan cara ini. Anggap Bapak sudah pakai ibu nih. Nah, Bapak ikutin cara saya batuk yang gimana batuk yang bagusnya ya. Bapak tapi kalau bisa Bapak minum air hangat-hangat. Nah, ini hangat uku, ya kan? Nanti sudah minum air hangat, lalu Bapak tarik nafas dalam, ikuti kayak. Ikuti Pak, ikuti ya. 1, masuk pelan ya. Ulang lagi. 2, yang ketiga, nanti kita tahan nafas agak 3 detik ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3, lepaskan. Hah. Nah, gitu ya Pak. Kalau Bapak agak sesak, coba Bapak pelajari seperti itu tekniknya ya. Terima kasih. Baiklah, sudah selesai dalam penanganan kegiatan kami yang sudah terfokus. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak. Semoga Bapak cepat sembuh, tetap semangat Pak ya. Bahwa itu pasti ada obatnya buat kita semuanya. Terima kasih atas waktunya Pak.